4 tarik February mas 2020 Ingreji. Amar sorgiyo oye upasika Meyebi Chakmar sodgoti kamonar ecche dhormo dinnot sroddheyo bhikkhu songhore mui polim bondona gorong. Se poredi amar sroddhaban upasika je sorgiyo oi jeyegoi Meyebi Chakma sodgoti kamonatte jidukku aro manuj ecche itto hudummo ubosthit oyondi. Bekkuno idu hojpana aro moitri. Ami ecche bekkune hobor pei, hitte hottor oye ami idu. Sabbe sankhara anicca. O prithibit je hono ekkan utponno ole, siyen hoi jai oi, siyen lugi jai oi. Chirosthayi hono ekkan jinis nei prithibit. Je hono ekkan utponno oi, tar jai o poregoi. Thik sedokken ecche amar Meyebi Chakma. Ami do sangotte sobol tibire gatte. Meyebi Chakmayo tibire gatte. Tar bujjeyo tibire gatte. Origin. Era bera bekkun tibire gatte. Se loge muiyo tibire gatte aro. Ei jinghanir guri bajode, bajode, bajode hudu jormo ikko manuj. Jinghanir tale tale gutti, gutti, gutti hudu morego, hudu bhei, hudu bondhu, hudu ma, hudu bap, hudu jonmobhumi. Aha, songsaran eto sip pure bara noi. Bichitro oye gome babi sele. Hoi se jagani, je jagani sigono oktot hara hoye ibe ebone. Se jaganit ami ikko nei. Bodola jar songsaror loge loge. Nijo hame, nijo horoje, nijo gore, nijo girittiye, nijo posaba, nijo jinghani bajebatte, tore jebatte. Huttun hudu, huttun hudu bonge ikko munuccho. Niribili guri jokke dottuli baje, sei jonmobhumigani, jenit amar soisob kal, sigon hal hade jeyegoi, beye bone, hodo lora lori, meye doye. Hodo bap mattun dud hene, itto sodomo, moille bot pijengo utbe, hodo isu sodor beye porayo. Hodo adamme poraile ei sei loi hara hoye sei bhumigani hoi age amar ikkunu. Ek adamottun ek adamot, ek jagattun ek jagat, gutti, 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 moronno jokke ebogoi. Hudu bap ar hudu bhei, hudu bondhu, hudu ballo bondhu, jinghani hadeye matribhumi hudu. Prithibit ecche somoy bodola jade jade corona virus mohamarit bej bichitro. Je beibo loi, je bonno loi, ek loge ek dulonot, ek loge bhat hene hei dangor oi jeye, sei beibo mori jar, bonnoi no dege, bonnoi mori jar, beibo no dege, bappo mori jar, poboi no dege, onek somoy. Ecche sombhoboto Demagiri area-t lockdown henette amar ei mara pocche de upasika bo Meyebi Chakmar sodor bhei pocchono bonno dhamot ubosthit oi no paran agi ama Dhananjay babu dare no deo lockdown guri solette. Jinghaniyan eto sip pure para. Songsar guri jade, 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 o jei mabo horot dud hene dangor jeye, se mabo lugi jayo, bappo lugi jayo, beibo lugi jayo, bondhubo lugi jayo. Edokke songsar. Ejo sane ei onitto dhormoanore ami buji je ekko munucchor manob jinghanit ele ghor, giritti, po, saba, daitto bek do haje pala pore songsaro dhormo jodi grihi gorile. Sei barayo ekko manuj jokke somoy eje, jokke mori jabogoi, hoj peye bap mai, sei te pebak, help guri no pacche mora pore. Je posabagunore palade hala tigini sul dup oi jai oi. Ting tingi huri bej bojocche ton tonye gabur mile moddor heye. Posaba palade, palade, side side bogora oi jeyegoi morede somoy. Se posabagune bocchona sei te pa. Jai honna ekko manuchor loge. O, ekko manuchor jibonot je pap ar punyo ei diyen jinis jebo. Nijo monot sot bhabona, nijo monot je gom jinissen, gom chetonan jagine jagi ekko poran bolare toye gocche, meye gocche, sroddha gocche, babare sebona gocche, mamare sebona gocche. Sor sorire sroddhai sebona gocche, bhikkhu songhore sari poitto dan gocche. O ei bhantegune jinghanigen sacrifice gurinei guri Buddho sasonot no thedak, Buddhor sikkegan no thelun pirithibit. Bhogoban Samma Sambuddho 2500 bojor age porinirban lab gocche. Sokkun hatte mohaporinirban lab gocche, mara pocche, sodoi thum tar. Titiyobar desona dibar sujug do nei ar. Sei 2500 bojor hoite ikkunu song ettok lamba. Ejo song ami Buddhor ekkan hoda suniber, Tripitok poriber, dhyan bhabona, sil somadhi hoda ami suniber har darai? Ei bhikkhu songhounor darai, jigune jinghaniganore sacrifice gurinei guri bolidan gocchonde Buddho sason rokkatte. Ei bhikkhu songhore seba, sushrusa, pujo gocchocche, ei sini jebogoi pune pune. Building-an dareye guri thai, Lamborghini, Mercedes ene batte podot puri thei jaioi, bank account-o ene batte thei jaioi. Ghor, giritti, mok, po, saba, gari, bari, rajnitik power, khomota, heyer dol, sundorjo, bek se jaioi honna. Nijo ontor mono bidire sot achar, sot achoron ragene rage je sil paleye, somadhi obbej gocche, progga obbej gocche, ei iben jebogoi, pobo hissu guri paribo no paribo. Bappo hissu guri patto noi, mabo hissu guri patto noi. O nadinno pobo sogire ese thebak, aju morer, bebe morer, bebo morer, bonno morer. Jai honna? Ei se sot bhabona gurinei guri je ekko manuj dhormo palai, sil palai, sodachar palai, ma babore sojjo dojjo gurinei guri jotha sadhyo jibonor shokti jiddur age bajinei ma bap seba gocche de, atte boronga seba gocche de, sor sori seba gocche de, sojjo dojjo gurinei ei se punyogane help guribo je bagi olode no guribekko. Aro je manuccho monor durbhabona, durchetona jagenei, hanjaba ugure Buddho dhormo songhor hoda sunibai, bhikkhu sromon dorson guribai, boi porile onek gyan pai. Sini tobuyo aloccho sederenge negligence goranar proti bana sudur ar budur pulubala hamot, bap ma sroddha nei, bei bondhu sroddha nei, ma bap sor sorir proti manyo gunyo nei. Buro buri bhikkhu sromonor proti ekkan sot bhabona, hojpana, sroddha jinissan nei. Kormo, kormo pholor proti bijjoj nei. Bana hi? Mot hana, hara hona, mije hoda hona, hojje bajana, pakki takki gorana, sanda undo gorana, ei sei gorana, por baledi de no bacche, pore jinis lubbo gorana, manyor poran bolar proti meye doi nei. Je hono ekkan gocche, siyen hintu jebogoi. Tor je 10 lakh tekke, 10 crore tekke building ene sokkene tore mone holeyo hoito help guri patto noi. Haron tui to babare duk docche bu, to mamare duk docche, to sor sorire duk docche, atte borongare duk docche, ei ja puribo toledi. Nijor durbhabona jai ne jai, manyo jaga hari loi ecche bu, haja baj guri bara pucchocchi, parocche sen do hiyore segi hiyoj, hiyore pukke hiyoj, ei gocchoi, sei gocchoi, kholi gocche, nodi gocche, sudur gocche, budur gocche. Moranar hare sei sulo pulo bala goranar poredi o 10 tala building en sei sei jodi hoide oi, sugoti lab gottung, sugoti lab gottung, no obo. Haron noi de manuchchore oi oi hoi hoi bo haja baj guri ora pucche de. Sodor bap ma gunore obogge gocche de, sor sorire omanyo gocche de, buro buri borjon sujjonore ijjot bijjot rage no de. Isen jebo. Jebar hadaile jodi hoide, "Mui do Mukesh Ambani, 500 crore, 500 lokko crore tenga mottun agon." 1 crore, 2 crore noi, 5 lokko, 6 lokko, te crore, se pore te koti. Senotte mui bile sedokkon iyenette mor bile sorgot jana hamakkai dorkar oye hole. O, bodolede jinis noi siyen. Haron je hono ekko manuj jodoi shoktisali ok, pirithibir dhon dolot goda thubejje. Opayot jebar ham jodi otirikto gojje de oi, jabori puri sibe. Ei onitto jinghani senotte ekko manuj. Yada paññāya passati, ibenore progga gyan doi je manuccho buji, sibe sil pelaide, samadhi pelaide, puro puri bap ma sor sori seba gore, atte poronga borjon sujjon sogot bajai, bhikkhu songhore sroddha gorede. Dhormogan palade palade emon ekko stage-ot porayo puribo goi de, je bhikkhune jibon sacrifice gurinei je Buddho dhormo procharotte lagi agon, igunor proti sroddha ejayo porede ekko manucchor uri. Karon ei bhikkhu songhone jodi mot hene hi hara hone hoi, doli damja se je ek guri di theda, sadara madai madai, silo madai madai, picnic ye hijekkare ari mot loi, hara loi, ei sei hulu gala guri theda, bhikkhu dhormo grohon no guri, Buddho sasonan 2500 bojor age ses oi gelo. Mok, po, bei, bondhu, gedi, gutti, allo, dululo, ei songsaror hoto kisu kamona, basona, sexual pleasure, monor ei sei awaj. Bekkanire ek guri di tiyek gurinei guri brahmacharya jinghani, ek hajara jinghani hadene hade jittur pare sil paleye. Sob somoi out of compassion monanot gobir hojpana koruna jagine jage. O, ei dhormogan, Buddho sikkean hingiri lamba guri thigibo, hingiri lamba guri thigibo. Guru thagurottun siccho, guru thagurottun siccho, enne guri hadeyon de. Buddho dhormoganore preserve guribatte jiddur pare soyong dhormogan palenei manyor mongolotte prochar gocchon. Ei bhikkhu songhor proti sroddha ei jayo puribo, iben dharmik manuchor lokkon. Tar mane progress otte dhormoganot. Karon kritoggota jinissan jagede ekko manuchor gecche gecche dharmik oine noi, tare mabibette iyen jinis agede. Dharmik do mu dar ole lamba lamba lecture mari mari ekkore bor bor geni hoda hoi hoi bek pare hole. Te gecche gecche puranor murottun dharmik oine noi, Buddhor sikkegan ekkore puranor murottun docche na no dore, diyen jinis tar quality ebode. Hi? Ek olode katanyo jinissan, kritoggota, gratitude jinissan tar thebode, ekko manye sigon ekkan gun golle se gunon monot thai di se iyegan. Senotte bhikkhu sanghor proti, 2500 bojor obola Bhogoban Buddho, 2500 bojor poredi mui, ei moddedi bridge-o honna oye dhormogan pebatte moto, o bhikkhu sangho une ekjon noi, 100 noi, 1000 noi, lokkho lokkho bhikkhu ye probojje lonei loi, guru thagurottun siccho, guru thagurottun siccho gotte gotte, jinghaniyan hadiyonde igunor proti kritoggota ejede, gratitude. Aro second quality ole selfless service. Nijor hi lab obo, nijor hi faida obo, nijor hi obo, iben tara no san. Mor tenga poije jadok mone hole ekka porishrom jok, ei dhoronor ekkan sot bhabona loi tara sob somoi poran bolar proti ekkan meye doye ragenei rage selfless service goronde. Poran bolar mongolotte sob somoi ham goronde. Ei hamani jebogoi hintu. Ei sot gun, sot iyegani. Ejo sale ecche aro hoyek minute-o bidire ma babor ononto gun ami soron gori. Bhogoban Samma Sambuddho Katanyota Sutror moddhe hotte, ekko manuj ma babore jotha saddho seba gotte gotte piritimit haide saide jinisseni bekkani dinedi seba goranar poreyo mabo ekkan hanat aro bappo ekkan hanat gurinei 100 bojoro jodi te loi berai, gu mut bek bara ugure agonde bappo loi mabo ai. Mane tui gade doj, tui tare pinon pine doj, habor subor bodoli doj, dattuno dori doj, suloni ajuri doj, bekkani battuno habi doj. Se poredi bongi bette oleyo ma babore ekkan hanat, bappore ekkan hanat gurinei guri 100 bojor jodi loi berai. Ei se hana ugure to mama, to baba age aro mudi ek sojjo ogoman no jageye bade tui senore, "O baba, mo demibot akke, mo pittanot akke, mui hajem, iben mor punyo obo," enne gom chetona loi hajeleyo bap mar gunottun mile ekko rin mukto no oide, bap ma horojottun mukto no oide. Horoj kede ami bap ma je seba chorcha ami osim meye doye goron. Se horoj hide dokke, se horoj sujon gari. Sara prithibiyen joy gurinei guri Chakraborti somrat jodi banacche oi, to babare ar mamare, mane prithibir bego malikko Chakraborti somrat, universal monarch. Jiber ugume ekko angulo isarai goda prithibiyen solibo. Ei dhoronor shokti power. Sara prithibiyan joy goranar poredi to babare ar mamare jodi Chakraborti Somrat jodi banacche oi, tobuyo ma babor horojottun mukti oi no paribe hotte. Bap mar eto osim gun, te hingiri mukti obo? Ekko manuj jibonot joda saiddo age, jibon jittur saiddo shokti age, sittur bol dinedi bap mare seba gorana poreye bili. Aro hi gora porede? Jodi mo mama ejo song mot khai de oi, hingiri baba ba mama hingiri mot khai de oi, mottan hingiri iri di pari? Raggo por baledi de no bacche, poro jinis proti lub, e dhoronor than do manuchor temperament thai de. Sroddha kormo, kormo pholor proti, dhormo punyor proti sroddha neye manjore jodi tui sroddha jai di paroj. Holi dan dokkine no gocche manuj, meye doye no jakke manjore jodi dan dokkine gora bajei di paroj. Kormo, kormo phol, gom, dhyan bhabona, bicchonyo je manjore jodi sil no pale, manjore jodi sil pala bajei di paroj, bhabona gora bajei di paroj, mane odhormottun jodi to baba ba mama hono karone jodi dhormo no palile, odhormottun jodi dhormot convert gori paroj, to chestai, hoda battai ba bhantere hone oi, ekko manjore hone oi, sibe bile ma babo gunottun, rinottun, horojottun mukto oi hotte. Hiya? Haron tui sara jinghani prithibir dhon dolottani denar poreyo, dhon dolot dinedi seba goranar poreyo, to baba jodi ejo song kormo phol bicchonyo jodi oi, sil somadhi no palai de oi, meye doye nei, hujjujje por baledi de no pacche, ei dhoronor jodi oi de oi, ei durbhabona, durchetonani moranar pore durgoti lab guribo to baba. Senotte ekko posabar daitto agede, sil no palade bapre, hingiri sil pala bajei di paribo? Manjor proti meye doye nei, dan dokkine goribar mone no oi, lub besi, por baledi de no pacche. Ibere hingiri hulo mon gurinei guri dan sroddhat mon guri di paribo? Sil no palede sibere guri sil pala bajei di parocche oi. Tar mane tui iyo halot to seba goror, goror, jehetu tor hodar darai, battar darai tui ekko bhantere hone hoi ba je hono ekkan convince gurinei guri bojong podottun gom podot to baba ecche to chestar darai. Tui hoito bhantere docchoj, hoi ekkan hoda hoi dibatte. Hoito mo babare jibe sige paribo, pore paribo, sibere ole docchoj, to hoda no sunileyo to baba. Senni gurinei guri tui odhormottun jodi sodhormot jodi convince guri pacchoj oi, ei ma babor horojottun ekko manuj mukto oi hotte. Te sale ekko manuj bap ma horojottun mukto obatte ole, baba jodi sil no palade oi, tare sil pala bajei di parim, dan dhormot mon nei, dan dhormo gora bajei di parim. Hintu onek bap ma tande tara do already dan dhormo sil palan, hi gora pore jani sokkene? Ekko puo sabattun sedokke bap mattun hor. Odhormik ole tare bela dharmik banebo ai. Je bap maun already dhormo paladon nire sabi. Te sale sigunor pogune bap mattun horoj mukto hingiri obak, rin mukto. Ekko puo ba sabar pudobor jir jameyor ba nadinor ekkan responsibility agede. Nijor hameye holeye tenga loi sil palai dibak pore aro gome sil palai pare para. Dan dhormo gorede bappore aro dan dhormo gora bajei di pare para. Bhabona gorede bappore mabore aro gome bhabona guri pare para. Ei dhoronor facility provide gorana dorkar agede ekko puo jittun nadinottun. Haron odharmik ole bala ba dhormo no palai sokke dhormo palibe, hintu to baba mama aju bebe do already dhormo pala. Te tui ekko puo ijebe sigonottun dhuri ononto hojpana ene bap mattun dangor oyettun. Te to horojjun hingiri sujibe jali hingiri mukto obe? Odharmik ole bala dhormo danibi. Te do already dhormo palai, nijottun bej dhormo palai, ei dhoronor bap ma than aro. Sokkene puo sababor daitto de mor hame, horoje, game, je jingiri tenga hamai, hameye tenga loi. Baba aro bej dhormo pale para, aro bej sil pale pare para, aro bej bhabona guri pare para. Ei dhoronor ekkan environment, tenga poije, facility provide gora porede bap ma horojottun mukti ode. Bhogoban Samma Sambuddho hobor no pai emon ekkan jinis nei pirithibit. Senotte Buddhore sabbanyuta jnana lab gocche honde, sarboggota gyani bekkan hobor pai. Aro sei Bhogoban Buddho yo hoide mata pito guno ononto, ma babor je eto ononto gun, mabi no puroi hoide Buddho. Ei ma babor gun. Senotte ekko manuj ma babor gun soron guribatte jene no morede somoyot bej seba gora nai. Moronar pore do iben ekkan nyati dhammo. Tirokuddo sutro ekko Buddho desona gocchede. Especially ei sutrobo mori jeye geti manuj bole hingirine dhormo punyo guri don, se ugure ekko sutro desona gorede Buddho, Tirokudda Sutro. Ei se sutro poredi Bhogoban Samma Sambuddho hi hoide, "So ñati dhammo ca ayaṃ nidassito," e dhoronor jara doyelu manuj, hojpene pei nijo babotte, matte, sor soritte, atte boromatte, itto hudumotte jara dhormo guri don, anukampaka, compassionate manye te bile ani guri di paronde. Ei jokkene nahi manye dhormo punyo guri dibe, sen Buddho hi hoyede ta hodai? "So ñati dhammo ca ayaṃ nidassito." O ibe geti, ñati mane geti, relative. Getir ekkan dhormo agede, baba mocche, bebo mocche, mama mocche, aju mocche, bebe mocche, dada mocche, dhormo punyo guri dibe. Iben do geti dhormo. Responsibility agede. Gorite porede ibe. Nole manyo somajo bodnam guribe, ei sei tui ekko gom rishtedar ijebe, itto hudumo ijebe tor daitto agede. Hintu onek somoyot ei dhormo punyo hamani bekkani hamot no lagegoi. Tayo apaya arupa sanyang, o, peredo hulot jonmelegoi. Iye mane norogot jonmelegoi, osuro hulot jonmelegoi, eman poju pokki tirjok hulot jonmelegoi, ei punyo hormo, dhon hormo, ei dhoron dan hormo hamot noi je. Preto hulot jonmelegoiyo se moddheyo porodotto upojibi pret ek babotte punyor Bhogoban Buddho bana sigunore mention gocche de, hintu dhormo punyo guri de na. Norogot gele sibe uddor odo noi ar sibe. Sibe ui osuro hule gele, sibe tirjok hule gele, ajar dhormo punyo guri de, sibe uddor odo noi. Porodotto pretor moddheyo porodotto upojibi pret mane ek babotte dhon dolodor proti, pojabar proti ekkan lalsa thele hiyanni guri ekkan ek babotte lubor karone, ek babotte pret onno je lubor karone hine. Enne ole igunore jodi onukampa gurinei guri geti prede itto hudumo jodi dhormo punyo guri don bhikkhu songho dagine dagi, "Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo." O mui je dan, dhormo, sil paleyong, ei punyor phole mor mori jeye geti, baba, mama, pholona, omugi, somugi mukti okkoi, ei dhoronor guri monanot moitri jagede jagede jodi te dan, dhormo, sil pale dinedi pani dalede, o, igun mukti onde de, porodotto obo je, bekkun noi sigun aro. Senotte onek somoyot iben do geti dhormo hinette, tui ekko bap hinette, tui ekko puo hinette, tui ekko ji hinette, pudobo hinette, bei put hinette, bagine hinette guri de porede. Iben do geti dhormo. Ajol dharmik manuj jara, tara baba jokke baji age, sokke punyo gora baji diba. Mama jokke jeda age, sokke punyo gora baji diba. Baba jokke baji age, mama baji age, mo sorbo soribo baji age, ei sokke seba guribekke sigunore. Sei ma bap sor sori atte boronga seba gurinei guri osim punyo hamebakke sigun manuchun moranar pore debologot jande. Jara ma ar babore sor ba sorire atte borongare sroddha mone sojjo dojjo guri seba goro. Ei sigun, sen do to punyotte. Tui seba goror babare, mamare, ajure, bebere, sorbo soribore, tor punyo oide siyen, sotgoti kamnatte. Hintu to babar mongolotte hi goror tui moranar hale bana? Mole te ekbar dhormo guri dilung, mole te ekbar dhormo guri di babare se uddecche bacche no tai di ikko bujo mani. O baba jokke baji age, mama jokke baji age, aju bebe purane baji agede somoyot mo hameye hole tenga loi dan dhormo sil pala baji dilung, aro bej gobir guri dhormo pala baji. Iben hintu certain. Moranar poredi dhormo punyo guri dile sen uncertain, te pebode no pebo. Porodotto upojogi pret ole sibine pebak koi di. Norogot gele sidu petto na, Debodottore guri dile pebone. Buddhore ingse guri rai, roktopat guri rai, ei sei guri rai, ojato sotturure dhormo guri dile pebo goi ne. Pitri hotta gocche, jeda bappure je manuccho habi pelle, mari pelle, igune no pebakko. Porodotto upojogi pret ole igune pan doi de bana. Senotte onek somoy iben geti dhormo, hintu not fully certain, te pebo goi ne no pebo goi jodi bej bojong hulot jonme goi oi. But jokkene to baba baji age, mama baji age, ta soyong nijo ade jeda bappore, mabore dan dhormo gora baji doj, sil pala baji doj, somadhi pala baji doj, aro bej dhormo palibatte facility provide gocchoj, iben 100-e 100 pebo goi, pobitro siddhi loi. Karon jeda thakke nijor ade, nijor chetonat sot bhabona jagine jagi gocchede sen iben 100% certain. Nijor ade, nijor chetonat jagine jagi je dan dhormoan gora baji doj. Senotte geni manye Ma babor iyette, baba baji thakke, mama baji thakke tarare senne facility provides goronde. Ma babor gun eto ononto. Thailand-o sidu ek bhante. Onek somoyot ami bap mar gununi no bujide ecche da thalode. Ejo sale aro hakkon somoyor moddhe. Dhormo hoda do nitto suni no pai na, ejo te 9:30 bajje. Aro 10-20 minute sunibong dorkar ole. Maramari, ha tengaun honna hari halloi, ha ghor pada jagat honna got tulle, hare honna doli nejar, ha energy eskattan honna habi dilo, hare honna doli halloi, ini do din mane suniba obo. Lobh, ingse, moho, maramari, doladoli, gobagobi, beye bune hocche, manye manye hocche, soriye boi hocche, ini do gumot no jakke, mane bichonat no utte suniba, homla norot do suniba. Baja bacche, baja bacche, ghor bole sokkun hotte de, o ni je karari gotton, hallo na maramari gotton, iyen. Dhormo hodani din mane suni no paide, se hotte ni mon di guri suno pore de, jokke jokke sujug pa jai. Ejo sale aro 10-15 minute thani, dhormo desona 10-20 minute. Thailand-o sidu ekko birat dangor bhante olode, jibere munichore gari bari dan guriye, hiyong dan guriye ra. Thailand Burma hiyong nei. Tara idu bhante soromonune agiber jagagan doi amar onek somoyot ama ghum jaide jagagan soman noi di. Eto dol rajbari dokke tara hiyongan puran jure jai. Ami do agede he ekke baga jara hoye, gajo gorot jara hoye, seyo bechchaga jara hoye, hiye dangor ole tenga padattun dangor dangor bechchaga hiye, ek bujiyo nei bechchagani yo gado hodo hobo. Ami te de hiyongani. Burma, Thailand do hiyong, dekke rajbari dokke. Se dhoronor sidu bhikkhu songhor mane hiyongor proti ei dhoronor. Thailand-o sidu ekko dangor bhante elo. Je bhantebo hub dheni geni aro manjor puran bola mongolotte ei dhoronor social work o guri. Ei se bhantebo jokke jokke dhormo desona dido, hajar hajar follower elak. Ekkan hoda bar bar, bar bar dayokkunore remind guri dido. Se golpobo mui onek desonat hoito, sip pure para. O dayok dayika lok, modo jat no hoccho se huju. Ui dhormo desona denar poredi bego sesedi ta hodagan degede thani. Prai most of the time. Modo jat no hoccho, sroddhaban dayok dayika, bhul no hoccho, hi bhul? Thailand-ot se ekko dangor bhante. Jibere onek sroddhaban dayok dayika seba guri thak. Ek somoy te probojje lobar agedi gabujje elo. Bui goriye manjor hum. Ar bui gorile ye ama idugo bui goriye loi, tara idugo bui goriye no miji. Bek machine-e well equipped tara olakke, onek kisu gari bari tarattun thai bui bola manucchunottun. Ei dhoronor bui bola manjor hum. Gabujje oi. Dinnobo ham gocchegoi, se bhantebo dayok thabode, gabujje thabode. Dinnobo buyot ham gocchegoi, ham guri garai bejuru gurinei guri gorot firi ecchegoi, gadi gadai, ekkore atteng mane gadi gadai. Habaccho ucche gi ekka umum lage. Onek somoyot dinnobo duk guranar poredi, gadanar poredi heyegan fresh oide si. Heye jokkon gom habaccho uribo umum lage, aram guribar mone hoide. Ei se gabujjeru, mane bhantebo gabujje habade ai. Ham guri garai habaccho uri arai umum pilotte poranotte hakkon aram guri bichonot pori, te do sajonye obar okto oye. Tora thanguri ekko manuj ene holidi, "O pholona, pholona," udonottun dagi dagidi. "To babare debo hoja jede, oi o hakke re dobo, sora uledi." Motte iye matto loye. Pangeyo bei no pare, no do udi no pare, hudu pange bedo, uyo bo uledi hoja jede hakke ole re dobo. Siyen hoide hi ikko mane. Siyen suninei ta pobor ekkan ekkan oboman lagilo. Dinno bo ham gorongor loi, rod tangor loi, hosto gorongor loi. Gadi gada ekka hangel tanede somoyanot, aram gorede somoyanot. Siye do suge thei no hoide. Ekkore oboman udi gelo. Bomar ekkore mane bud budor ei dhoronor ei iye budu budu gorer ta babore rag utti. Mot hei thei pare hoide amane ham gotte more ekka yo bile, aram gorede somoyanot. Aro tare hoja jana mot hei ei sei gurinei bud budor bome bome jar ta babore. Idire edor hoja ja puribo ase nokkan aro. Sora holi age. Jeye nogan oboledi nineni ta babore tulle goi dori dori iyeganot, noganot pange bebe ai. Ei huleyo udi bud bud oi mane boma ta babore ekkore mane nanakkan hor eba hoide. Rag utte, sidu jede rag utte ba utte ai. Mane ekka ogoman gurinei hotte ai. Ei huledi par oyegi tuda tangori no sibolan doi huk guri lami lamai. Guttebot bani bana eje. Ei palle par, no palle nei ar, mui ole jangor loi. Amonor ek jala, tor ek jala, dinnobo duk guri garai, aram guri, ekka hakkan rejo guri no pegi. He thak sot, mokkana oi pore na mede, ei sei gurinei, gobe, se hocche, gabocche. Bomatte ai ta pore senne. Ta begotte bile, "O put, udi no parongge do, mui hingiri jemboi, aha, ga attan degi na, hingiri lamim se," bole ta. Palle par, no palle nei, no palle hitte mokkana goi, eba hocche. Senne guri ta boboi hor, indi udelloi sora para, no ar no ar. "Ah, put, aina ekka no parongge do, mattor loyonge, ar tui no ole mui hingiri jedu," hub dakke bile ta bobore. "O, se no paribotte, jabo, tum, tum, tum," udelli nogan bani ana. Degette saju oli ta be a poboi hamakkai no obode, hoja etto dagilo, atta. Te parong no parong guri tirik tadak guri utti nottun lamode. Te ar bade gom manucchun nottun lamode dik dige. Mot heye manuj tirik tadak gurinei aro noganottun berang guri tin sidor guri pocche de, gajo guri se no hulonde senne, bot hulonde senne gadot. Eto berang tin sidor guri pocche bile buro manuj kijekkari hani utte de. Karon gom manuj pole hon babo je doro sido. Senne mot heye manuj arur toktak nei guri pocche, hum guri hobal ajara jeye, ar ye nola ajara jeyon, hengoli ajara jeyon. Buro manye pire pene be ekkore hijekkari hani utte. O, etto pire udilo ebili ta bujje monot o. "Ah, put, hoja no ele," indi ta oboyo dekki ajar hede sen berang guri. "Ah, put, ecche tor sahara lagette, to ada badagan, to angulun, to attan makkonge mui, mui nottun lamibette no dile gidi, o put. Ecche tui jodi to attanor saharagan didi mui nottun lamidung, emba ajar no hedung. Mo hobal puri jeyegoi, at puri jeye, hengoli ere jeyondoi. Ah, put. Ei shokti bola heyegan, gabujje heyegan tor emba bade agajottun jori no poregi. Sigon elo ma pedottun nigilloi. Se hoite ek din, di din, 3 mas, 4 mas gotte gotte ei heyeganore dangor guri didi ami tore. Ecchoi dorine ei rot bol shokti atteng je mama tor dangor boli oye, senne noi hintu. Ecche ekdin buyot ham gurinei rod peyocchoi de, duk peyocchoi de, aram gorede somoyot aram guri no pacche, o, gum jaide somoyot mane delan dede somoyot delan di no pach, more hoja peyocche. Sen loi o mande to. O put, hor pach. Tui jokkene sigon huji ele, dinnobo mui jorot piji rodot puri ham gorongoi. Belle sajode odede embu. Gulek bhat hei aibo, belle ekka sobo mari ejede, bhat hei ai gum ejede, gum jebatte mone hoide. Se somoyot, emon ekko somoyot tui gum jei no parecchi, sereng, sereng, sereng hanocche bo. Dulanot toleyo gum jei no paroj, bichonot toleyo gum jei no paroj, hijekkari ari hanocchi. Undi mui dinnobo jorot piji rodot puri ham guri guri ecchongoi. Bhat dibe heya ekka, bhat one sai docche de, gum jebar mone hoide, sokkun hadi mone hoide. Se somoyot do bacchuno, to maloi mui, ta buguttun mo bugut, mo buguttun ta bugut guri paj didi. Haron bichonot gum jei no parecche tui, dulanot gum jei no parecche, sereng sereng hanocche bo. Tobuyo to gumon odo, ama gumon sacrifice gocche. Ei bukkot aja gurinei jagre jagre tui gum jade ama bukko heye umot. Bichonot gum jei no parecche. Dinnobo jore piji rode puri ham gurinei sara ret jagi roye ami. Tui osuk oyoj, bisuk oyoj, hokke hi or, hokke hi daru laibo, hoi tai haboribo, ini sebatte bilinei serak dore bade ami retto hor guri dinnobo ham guri gara. Tor proti ekkan hojpana loi. Tui bichonot agide mudi diye mang macche jarot ami utte. Karon jar hoibede tui, bije bije ole ulu ulun hoi jebakke, pitte nere jabo hoi jebu. Sen sit purine puri, seni gum mut bek hajede. Ah, sei pubo tui je dangor oye put, mui mot khele heyonge ai, to bap do mui na. Eh, ecche to sahara lagette ai, mui matto loyong, attan ekka degi hone tui no dili. O manuj to de ekdin jire no pene. Ekdin noi, ek sapta noi, ek mas noi, ek bojor noi, 10, 15, 20 bojor song to pijedi osim hojpana dinedi ami paliye hu. Ecche tui ecche attan dide bilinei, mui ecche noganottun emba guri porine puri mui ajar no hedung, mui mono duk putte mo. Daddere hane bile bucchi. Mane etto ajar heye poranot pude song, atteng ere jeyegoi, hobal ajar ajeye, hi ajar ajeye. O put, je attano saharagan mui ecche magongor tottun, Je attanot dhorinei dhori nottun lami pangor, ei attan ekdin sigon huji elo tor. Jokke dolok dide parong no parong guri thede, adiber sede, nitto dali boroj bilinei hobalan bada deo bilinei mor nitto sidi. Sokke hi gocchong mui hobor pai. Ei je attani je saharaganotte mui ecche magongor, se attani sigon sigon olo to angulunot dhori dhori, attani dhori dhori ek hujottun di huj, di hujottun tin huj mui sigeyong bu tore. Se attani ikko dangor oye mui ecche mot gele heyonge ai. Bap, ijebe mui udi no parongor, tui jodi ecche more attano sahara dide mui bajang, ene ottete hane. Ei thik todrup prottek pu, ibot het bojecche ok, hottur bojecche ok, aji bojecche ok, sibe je ekko munissoror pu, bap ma elak tattu. 20 bojecche ok, 15 bojecche, 30 bojecche ok, pu je ji sibe ekko. O, osim hojpana dinedi bap mai amare pala. Onek somoyot sei gunoni ami jadi guri peleyoi. Babore, mare, sorare, sorire ekbar ugure dibar, dibar ugure, ugura ugure, togora ekbar ugure dibar ham guri dibele ohoman ode si. Han ranga oi, jaji maribar mone oi, ei si onekke goron. Hintu sigonottun dhori je bap ma une amare pali anyon siyan guri, o, Thailand o bhante bo. Ekkan noi, ek sotta noi, 1000 bar bhul guri de ami mistake guri de, sigonottun dhori bap mare hosto lage de. Ei amono iyen ok sigonottun dhori nei. Tobuyo amono monan huji obatte, amono puranan huji obatte, bap mai ekkan noi, ek sotta noi, 1000 an bhul oleyo posabare meye doye gurinei map goro. Sei posabar atteng dangor oide, pudobor atteng dangor oide, poran dangor oide, geni bej onde. Ekbar ugure dibar bujei di pele, ekbar ugure dibar ham guri di pele. Ekkana ugure ekka tokkan bul oye bujje, ekkere jaji marana, gile magoror mu arambo oi. O, geni posabai honodin no oibe ekkene. Je bappore, je mabore sahara lonei loi emba songsar ami dekki. Mor bap pene na bappe sibe, mo nekkor bap pene na bappe, ba made sibe. Ama boyessoi tara boyej do song no obo. Ama jinghaniyani ayugani, ama heyegani dangor otte ai, tara ini do side oi jalloi, buro oi jalloi na. Mentality, sriti shokti, heyer shokti, osuk bisuk bekkani alada obo. Karon amar duno boyocche tara burode. E seni babine babi ekko gom puttun, gom jittun, gom pudobottun, nadinottun buro buri palade sojjo dojjo gora porede. Je se bappore se mui 1000 bar mistake gocchonge, 1000 bar hosto lageyonge, mo mon mani gocchonge. Tobuyo mo pubo ekdin bala obo, gom obo, ei dhoronor ekkan hojpana dinedi bukkot aja gurinei guri hullo hucche hucche, pitten pucche pucche, bappoi maboi more pali anede. Ar sibere hi ekbar ugure dibar ham guri di pele, ekbar noi di ai, guri pelle oi di ai, dibar bujei di pelle goi, he jaji maribar mone hoi. Onek somoy seni si. Posabattun seni deeply bujona dorkar. Senotte ekko buro manuj age tomar aro, te samme do aro bap mayo agon. Tarare hongotte ei hodagan noi. Borong bek dayok dayika ugure ei hodagan mui hongotte. Prottek manuchor je bap ma bola manuj, 70 bojor jole aro bap ma elak. Het bojocche, aji bojocche, joto buro bek no bap ma tha, sor sori tha, sigunore gome gurinei seba sosrusa gora pore. Bap mar gun eto ononto, ei se bhantebor emon ekkan durbhaggo oye, se puri utte bile gabucchettun oide na, aha, ei heye, ei rot bol, ei duk, mui do bui goriye manyor puo na, baba dagi na eto hosto gurinei guri more paleyon de. Dinnobo rodot puri jorot bijinei ei se guri garai. Ekko posabai. Nije posabara jara paleyo tumiyo hobor peba. Posaba palade hi no goron, po ji mon bujei dibatte ekko bap mai. Se bappore mor hi bul gocchong ecche, bugi no anilung, noganattun lamibatte attan hocche no didungi. Eto poranot siut guri hutte bile se gabujjeru. Seni otte te emon ekkan songjog oye, maj mulo poredi ta baba ekkene mori jeyegoi. Ei siyen poranot putte de, songsarit dhormo no gore ar se bhantebo. Jabot ta ma baji elo gome seba gocche, seba poredi bhikkhu oyegoi de. Sroddhai jokke determination loi jokke bhikkhu oyegoi, tole sil paleye te dol oye gurinei senotte bhantegune, se bhantebore onek dayok dayika sroddha goron, monan purity lonei loi, determination lonei loi oye oye. Etto dangor bhante onar pore jiber hajar hajar dayok dayika manye tenga poije ghor bari hiyong tiyong tuli dibatte prostut. Bek sidu suk sobidi hiyongani. Tobuyo monanot ekkan unur oi jeyegoi de, Ba, babare hitte attan babi no do. Ei sen duk lagede monanot, bhante bo, tara je. Ei hoide mo dojan no hocchu. Ma bap jedok gulum baji agon, soyong jeda thakke seba guri da. Bappo baji age, mabo baji age, sorbo baji age, soribo baji age, hi hebo, hi tebo, hi osuk oye, hobor no pai. Onek somoy ecche ICU bidire oxygen mask lagani lage, te bor bor tormojjoi Britannia cake gojje baksi ekkore haide sini. Jeda thakke hei parede, sabe parede, sokkani no de. Oxygen lageye guri age bujji, siye morono bichonot jebak hudi digi ekkore haide sinichoi, sokke hudu hebo sibe. Dada olode sabe parede, bere parede, somoyot seba gorana, bappore, mabore, hosusa gorana. Te already ICU bidire oxygen lageye, hi hedo se somoyot? Sokke te sogani sirang sirang guri ole obo, ekko gom pottun sittu. No. Jedok gulon baji age, jeda age, doromoro hei parede, sei parede, bere parede, somoyot seba gorne guri punyo hamana, bap mare. Ei siyen olode gom puo ba jir lokkon. Senotte se iyot jeinei je ekkan hoda hoi jeba, jara bap ma agon tumi do seba guriba jeda thakke, jara mori jeyon doi tumi hi guriba? Pirithibir dhon dolot bekkani tubinei bor magile do se bappo jeda bade noi bo na, ar mabo jeda bade noi se na. Sokkene hi gora pore? Byaggabajja sutror moddhe pacchen duty hoda hoye Buddho. Byaggabajja noi, Sigalobada sutro Buddho. Pachan duty moddhe bekkani hole lamba obo, bego jeroran. After death, parents-unor death onar poreyo ma babor sritittei, ma babor gomottei dine rede punyo obattei, tarar gom nangottei gom gom ham guri de parede, bile punyo ham guri de parede. Ma bap moranar pore 5 nombor bot Buddho hotte. Hi gorana ekko gom puo ji pudobo ole ma babor proti dedication gurinei sroddha janei jai somoye somoye, somoye somoye taratte dhormo punyo guri dide no. Bojore bojore ektal guri dhormo punyo guri di no parileyo ekko matte, babotte, atto borongotte ekkan siyong do di paregoi at least se dino. O, ecche baba mocche de dinno ektal bhante soromon dan dokkine guribar tottun siyong somoy nei. Sidinne din dobot gadi tadi poriskar porisonno oi ai gome sroddha sitte rani ranai ekjono siyong dijono siyong do di parocche tu. Siyan do pare ekko posa pai. Siyeni ole guri dena sutto no paileyo. Moranar pore dhormo punyo guri de pore time to time. Jara aro paron, bap mar srititte dine rede punyo obatte igunor iyette gomotte gom gom ham guri de pore de ekko gom pudo ba pojitto. Prottek manuchor bap ma agon. Ecche mui ekkan hoda homme olode ei time iye loge line lagene. Abhayadana Forest Monastery bekkune do prai joibot hobor peba, ama hiyongan Silchuri indi no hiyong. 1 tarik January mas 2023 Ingreji. 1 tarik January 2023 Ingreji ama Abhayadana Forest Monastery gen building construction arambo guribo. Ibe do 2020. Mui sange jehetu ami ekkan hiyong baneyong. E jabot do hiyong onekke Mizoramot baneye ami building construction ei sei. Mui e jabot songsar bongi longi degune Burma, Thailand, Sri Lanka hoda bad de, sini do ekkan Buddhist state. Even ama Mizoramor moddhe, Assamot ekka guri par ole Assamot Siamun oidu jeiso tumi. Arunachalot Khamti Singpho oidu jeiso. Ladakho sidu Tibetan Buddhist oidu jeiso. Himachalot jeiso, jidu temporary gurinei soronarthi agon di Dalai Lama manuccho. Oi Ladakhot jeiso tumi. Bangalore-ottun hiju durot sera sera guri ekkan jaga agede, Tibetan refugee ekkan agede. Bongi sogoi tumi bana India du. Jidu jidu jeba tara Buddhist ijebe proud feel guribatte, nagojol guri ekkan degebatte, porichoy dibatte jinis tarattun agede. Ami je Buddhist, honokko gorba gorbi berei lagi, manuj ekko berei lagi, somaj ekko, guest ekko berei lagi, Buddhist ijebe mor ekkan proud feel guribatte, nakko ojol gurinei degebatte moto dol dol heritage, dol dol jinis tarattun agede, nagojol guribatte. Arunachalot Lohit Chongkham honna na jeye hobor no pang, hoyekko guri Khamti Singpho agonde. Unbelievable beauty ki, obissasso sundorjo tara hiyongani sele. O Ladakh gele do aro hoyto. Ladakh. Sittun bej aro Tawang dol. Dalai Lama jindi par oi ecche, sindi tar manuj agonde se iye. Dol, oyo, Karbi Anglongo Siamun so oja hoyekko guri Siamun agonde hoyekkan atamot. Sibsagor district-ot hoyekko agon Siamot. Jidu jidu jeba dol Burmese design de hiyo nagojol guri gol babur pini paron. Ecche mui sange. Ama Mizoramot 1 lakh ugure Buddhist oyon, ikkunu Changma agon. Buddhist ijebe ama idu ekko gorba ejok, gorbi bera ejok, ekko governor ejok, ba je hono ekko manuj bera ejok, jen ekka dol, proudly degebar loi moto Buddhist ijebe heritage hi agede amattun, Mizoram Changma unottun? Hissu nei, building banileyo tenga poije nei, siyen do noi. Tenga poije ekka hom oleyo, vision-o hom amattun, se dhoronor ekkan babibar moto buddhiyo hom amattun, planning-o hom. Jar phole ekko gorba gorbi foreigner ba je hono ekko manuj odok Mizoramottun ba ekko itto so dumo bera ejok, Buddhist ijebe ekkan umo nakko ojol guri ekkan jinis degen boi hiyongot nem, siyanye hiyong ama idu hom nei indi. Satte mui ekkan adot loyonge jinis olode, ama hiyongan jiddur pare jadi sara ok, mui do iben kamona gorong aro. Hoyek bojor ekka deri lagileyo, ekka planning gurinei ekka dol oi para. Jidu toma sodocche itto sohodummo ba foreigner ba tomar ekko ba baredittun guest manuj ele, nakko ojol guri, o, ekkan gom Buddhist ijebe nakko ojol guri degebar loi moto ekkan jaga obatte sange. Hiyong do onek baneye. Post office slab de, post office slab de, bana sittur song. Uju surung, uju surung jara hoi. Sette mui babongotte emon ekkan hiyong tulibong, jen ekka sade dol obo, tumi ba toma itto sodumo manuj nejade nakko ojol feel guriba, Buddhist mu, Abhayadana Forest Monastery, mane ekkan sade jinis je dhoronor ekkan jinis degebar moto nakko ojol guri bondhu bandhob ni paro para, eni ekkan jaga. Senotte emon ekkan planning guri ama hiyongan gocche de, Mizoramot begottun largest monastery building odo, Mizoramot begottun dangor hiyongan ama iyot tulibonge. 70 pudi ar 140 pudi hintu. E jabot semba hiyong ami je no bane. 70 pudi ar 140 pudi dangor obode ama hiyongan. Dangor obode standard height 14 foot hoite 15 foot ojol gurinei planning guri banana. Standard height jaro ye haron size jar jokke dangor obo, se onujai iyegan building an dangor oide, senne guri ojol oide. Senne planning gurinei guri banebo. Mizoramot begottun dangor hiyongan obo, sadeyo ekka dol odo hintu. Eto tenga heyer porishrom, rokto, mangso hoto kisu pela jai ekkan hiyong tulibatte, dhon dolot hoda bad dinei se parayo aro heyer porishrom. Tulonar poredi ekka sare para oye, dol oye, ei jinissan edo satisfaction jinissan. Senotte seni gurinei ekka dol odo, dangor odo, eni guri ami tulibong. Hetto lagibakke post, hetto lagibakke. Karon 70 pudi ar 140 pudi. Jen Mizoramot begottun dangor hiyongan obo. Ekko post, ekko pillar sponsor gurile 40,000 hintu aro. Karon ama idu durot aro dangor guri planning guri tulibo. Ekko post, ekko pillar sponsor gurile 40,000. Hono ibot sroddhaban dayok dayika, jigunor ma bap mori jeyon doi. Sei ma babor dine rede punyor srititte emon ekkan jaga, emon ekkan jinis jodi purana magede oi, seni gurinei. Ma babe jinghani hoto kiju sacrifice goron na amatte. Rod, bol, duk, jor, badol, bugi bugi loi berana. Mabo petto, bappo petto, hodo somoi uno thai bador adot, tobuyo po petto, jibo petto, akke pori do, ei dhoronor hojpana dinedi bap mai posaba paleyon. Hintu se pu, se bap ma do mori jeyondoi, ikkunu hi guriba, hissu do guri no pariba na. Hiyongan olode emon ekkan jinis, jot dine rede punyo oide, ekko punyo phol. Jot manye dhormo hoda sunibek, bhabona guribek, mon poribortonotte jebak, debotai munijjore pujo goronde ekkan jaga olode hiyong. Mizoramot begottun dangor hiyongan obo, ar ekka dolu obo, sei hiyonganot mor ekkan belief agede. Ami jodi jiddur pare sil paline pale pobitro sittolo jodi dhormogan poran bola mongolotte sigede oi, ama hiyongan prottek hiyongo dokke, ama hiyongano ekdin emon ekkan jaga obo, munijjore sot mon poriborton, poran poriborton guribatte, Buddhore sebona guribatte jebakke, aja manuj jebak, iben mui strongly believe goronge. Ami jodi thik thede oi, sil palede oi. Burmattun already ekkan architectural planning anyong mui, sen hintu bej jaga bola dangor olo. Hintu Mizoram ejanar poredi mui degongotte ama hiyongot prottek programot jidukko jidukko manuj on ba bagene jaga di no pari ami. Bej jaga bejje hiyong ole manuj no adibe ekka maidu, di din manuj baradon. Ami jodi family sil pale ne pale jodi dhormo prochar guri de oi, ekdin aro obe. Sibor danot jara jara jeyon ama idu degong oi hol ni oi aro. Prottek bojor manuj adi no pore emon ekko manuj. Senotte bej jaga bola noi, ekka iye gurinei, hintu dol odo hintu siyen gurinei. Mui hobor pange, iben emon ekkan hiyong guri tulibonge ami sil somadhi palinei pali, jiddur pare dedicatedly. Ekdin onek honai gonai sero hola ser hittedittun manuj ebak ama idu sei punyor purot gadibe litte. Jot hajar manuj jebak, Buddho dorsonot jebak, dhormo hoda sunibatte jebak, bhabona guribatte jebak. Sei hiyonganot, aro Mizoramot begottun dangor hiyonganot to baba nangan lekki guri tebo, to mama nangan lekki guri tebo itihasot. Nakkuyo ojon no obo, ekkena punyoyo obo. Haron to mojjede bappotte, mabotte hi guri paribe tui, ekko hissu guri no paribe. Gom po ijebe ta punyotte aro ta srititte ekka. Tobe pillar bangenei marble pattor bajei di nangani legi no dibong ami, senne no dibong, pillar pura dol nei gore sobagan. Ekkan jaga baneyonge dol Burmese design dinei di dangor gurinei. Ejot lega degede pholona ta babatte mamatte ekko post dan gocche. Sekke particular jaga dol guri baneyong ami. Buddhist flag ekkan lamba guri uribo sot. Ta sorotte, ta soritte, olona bili enya enya ekko post dan gocche, senne gurinei. Se dhoronor dayok dayika thele ma bap mori jeyegoi hi guriba? Jei ma babe duniyar heyer rokto, shokti, bol, bekkani posabatte peleyon, sibatte hi guri dibe tui? Dine rede punyo obatte punyor purot ekka bagidar oi do. Mama nangan itihasot lekke thok, baba nangan itihasot lekke thok, se nangan mui ekko po ijebe mo nangano lekke thok. Ei dhoronor ma babor proti kritoggota, dine rede punyo obar ei dhoronor ekkan jinis guribar mone hotte, jara jara paron ibot manuj senne chetona bola ole, de sale baba nange mama nange ekko post sponsor gorong. Onek dayok dayika agon de. Nege moge gome guri hele, tara bana bana tara bappo nange no dedon, seni manujo dekkong. Karon nege moge olode ekkan songsarik jinghani do. Nege moge miline do ekkan jinghani hada jai. Thik age, ai toma poribarottun bana morotto bappo nange, mabo nange je ekko post dan gurilung. Hintu to mokko ba mabo, dineng moge do ekkan songsar hadon na tumi. O, emon ek manuj agon de, mo bappo nangano thedo. O, mo mok jehetu sibeyo mo sohodhormini jinghanir sati, ta bap ma nangano thok na, dijone na ekkan songsar ghor hitte hade je. Senotte mo bap ma nange ekku, mo sor sori nange, mo mokko bap ma uno nangano thok na, gai hitte mo bappo nangan thedo. Enne sroddhalu manujo ami dekke, senne manye singiriyo diye agon post. Senotte je hono ekku manuj songsarot pobore bike hini dibatte 2.5 lakh tenga jando. Ekkan mobile hini dibatte 1 lakh tenga jando, onek somoyot 2 lakh tekke mobile, hoto kisu. Ini do haje po saba ghor giritti salebatte bekkani hoto kisu gora pore. Ghor giritti jibon torebatte hoto rokto mangso bol, hajar hajar litar gam tumi peleyo ba holo. Jei bap ma une amare palebatte, o duniyar jor badol tara pidi dakke porok, tobuyo mo pubo gom tok, songsar debak bala okkoi, enne kamona gurinei bap mai rokto mangso bol dhon dolot bek peleyo. Sei ma babor srititte sale senne por. Ar jara jara bap ma sigun tarayo bile baba morok sokke de bile dan guri dim, se hajar bajji no thakko. Jara parode family oi. Mo mama baji agede, gom oyede je nijo ade dan guri paribo udi. Mo hameye holeye tenga loi babare ar mamare anine ani dena ekko post dan gora bajedo. Ei dhoronor ekkan ei seni dukko. Homole bappo ekbar moribo, mabo ekbar moribo, o moribette bacche debe sokke de dan dhormo guri dibe, sen do aro uncertain onek somoy. Bhagyoban de je tui punyoban de, to baba, mama ejo baji age. Tor hameye holeye tenga loi. Oh, ekko ek ret officer-or ada beton doi dibe post obakke. Homola no oro. Babotte, matte, sorotte, soritte. Lagede olode monor shoktigan, bap mar proti sroddhagan, kritoggotagan, dhormo, kormo, kormo pholor proti gobin sroddhagan. Pare ekku manye chesta guri, jara sagori bola ei dhormo. Ejo sale se iyegan. Se iyegan motte noi, je tumi, toma posaba, toma nadin, ama jado manuj, pirithibir manuj, debota, manob, jot dhormo palebakkoi, Buddhore pujo guri jebak, sini ekkan jaga banebonge ami. Sadeyo dol odo ekkena hiyongan, dangor odo. Sei jaganot to baba nangan, to mama nangan, sor sori nang to nangan lekke age. Nakkoyo kajol obo do. Monano ekka satisfaction obo. Eto dol dangor hiyongot iyani gurinei. Ejo sale ek loge ham guri jei ami. Je hono ekko bhikkhur joto monor aja borosa aim and object thok, senare support guriye wholeheartedly dayok lagonde, dayika lagonde, sroddhaban. Ejo sale ekkan history create guri Mizoramot emon ekkan dol. Hi age ai, hi age Kamalanagarot. Ekta bojar bile Trilok se, iye, Golden Jubilee bile palibakke. Hoi Buddhist ijebe hi ekkan jinis age? Je nagojol guri degebo, hissu nei. Ejo start guri sale. Ejo sale ekkan ham guri je. Jot ma bap amar atte borong ana. Lekke guri thebo. Nagojol feel guribo. Hi agede ekkan single, single, single jinis nei di amar CADC. Lungde ai mami do hoda bad do samna dugi tara. 50 bojor CADC debar jaga, proud feel guribar jaga hi age ekkan? Nei. Ejo suru guri sale 50 bojor madat suru guribonge ami ei 1 tarik January ejette bojor. Senotte agede bappure ama tibire gatti, taiyo. Sibe baji agede, sibere itto so udumot jara agon, ama sotokka appu bap ijebe hul muri ekkore huji oyon gelle barat sunine. Taro bejara kormo bol iye gotte gotte onek po saba bek muri mara pocchon doi. Jonmottun do mo dangor dok, bap babi na beji ekko hul muri egi tar ekko iyette. O, mui hub huji oyong, iben ekkan sroddha, kritoggota. Ekko guri buro manuj age, itto so udumot jara agon, milinei seba goro tare. Sroddha goro, jelok lun baji age, tare seba gurinei guri tomar sotgoti kamona goro. Bap ma buro buri je manje seba no guribo, sigun sorgot jedang noi. Hingiri seba? Sadharon ekko manuj ta babore seba no gore, ta sor sorire seba no gore, sadharon manobe bojjono gom no pan. Obo na lamba lamba lecture marinei hi obo, gari loi berenei hi obo, building-o ugure te hi obo? Ta sor sorigun loi seba no gore, ta bap ma seba no gore, munichchore yo singiri bodnam goron munichchore. Je munichchore bap ma sor sori obogga goron, jogar paron, mu picche ei sei seba no goron, soyong dayoge mane public-e bojjono gom no pan sigunore. Bojong hon sigunore. Moranar pore debologot sigunore phul bijei didi joi joi guri welcome guribek ne sorgo sidu? Na, no guribek honodi. Ma bap sor sori buro buri sebattun dhormo arambo oide. Ejo sale buro buri bap mare seba guri. Bekkunor suk ok, mongol ok, amar meyebi Chakma. Sugottun suk briddhi ok, sotgoti kamona gurinei guri. Tomar agode siguno gore bare bekkun suge mongole thakko, ei hodagan honei hon mo dhormo desona nibottun gorilung. Sadhu, sadhu, sadhu.